Kopkop TV, nkibelekanyat tiatua olosho. Kopkop TV, mabadiliko ndani ya jamii. Kopkop TV ana nkibelekanyat tiatua olosho. Tusuja yiok niduraa ejo lashumba subscribe. Nintau nduat inono, ninyorraa nena pookin nidalta eimu Kopkop TV, ning'arie sii irkulie nena pookin nidalta. Ajo enkarna Baraka David Olemaika, ore tesiadi enkamera naata laoshok loompichai le Kopkop TV, Joshua Parmelo, Brayo Lawrence tenebo Warmagilani leoshito mpichai Abraham Yohana Laiza. Ore tele kekun nekiyaki iyie osirua sapuk lemayianata alaiguanani Larpatimaro Mugurro Lekukuu Laiza. Osirua otaasaki tenkutoto ekimokowua torgilata le Loonkiito torkekun laa ntarikini 5 olapa le ile alari loo 2024. Iterewuaki ilo sirua lemayianata alaiguanani Larpatimaro Mugurro Lekukuu Laiza temayian eboo emayiani alaiguanani tempolos olosinko. Tumunana tabua kurigana ai bumbai munana tabua rogol munana tabua ngaraye kamala willai kurigara nako kurigele kuma kurigie tabua daudanga munana tabua munana tabua munana tabua Torereri, tareto bulongo bene nkosiang. Torobilo, rumunana, madiagele kumama rumunana, menoro nkara, menoro nkishu, mikirang'adi Enkai esumash, lepu enaa enkolong. Kunoopir? Ayepuo. Torobilo taa, torobilo, taala alaisha, taala alaitayo, toolio orokiteng', toolio odomoni, timira enkiliara, timira enoontoyie, timira enaalayiok, timira enaalayiok, tobiko inchu. Noria namodoi oonkishu nkera, noosie nkishu. Tumunyana, taala olang'ole Enkai, tanapa yiok, tanapa lomunyak. Maria kirame toningo olosho, toningo siyie olosho, toningo olomunyak, toningo olomunyak. Maria kirame roisho. Mininja Enkai omo, metumunyana elekuma, metaa oleriki odomongi, toriki orokiteng', metaa milau aikata toki. Mikitonyorr ena kulukuoni eloonkito lang', mikitoning'okini emunyani, metashaiki enkop nitii. Tumunyana, mikincho Enkai omom, mikitonyorr olosho linyi, tonyorra siyie olosho, metaa ore ele kuma naa olirikie yiok. Entopok pookin, enjiro, metang'ara nkishu mboitie, meteleku toonedua, teneibung' etushukokinoto loopeny. Metelekayu Enkai enaang' ormong'o, metubulu kuna kishu, enjiro, entopok kulo lang'ol Lenkai, entopok pookin, enjiro, metoisho nkera, metoisho lewa, meemi ntoyie, meemisho layiok, entumunyana pookin, metaa enaang' enoosikari. Nataka katikati kule katikati kule. Ore peidipi emayian nataasaki tempolos olosinko, nerikoori alaiguanani tosinkolio alale otii enkashe, neesi emayian namayianakinyeki alaiguanani enkashe. Ore peidipi ina mayian emayianakinoto enkashe, neriki alaiguanani aaji tosinkolio ning'uari ntasati metaranyaki enkashe nayana talale. Hey! Ore piidipi nena pookin nesuju enkiguana enkikoo alaiguanani eitanapi nena pookin naishaakinore pees alaiguanani aisiayiaki olosho. Neeku nena taa enkikoo inanapa alaiguanani aajoki enaa naa ng'ole mugurra metii enkisuma amaa kulo aiserra metii enkisuma ketii ilaata ndikiriini ore amu kituputoyie iyieu ningurrakinye ina riyioto amaa amu neleyie amaa kulo aiser lang naa likituputokoki kaja iltung'anak likiata likijo lakilini ajo memakweta neeku kijo ore telo nkitok naa lakili obo ake kiata elakila le dereva okenya enee oloirobi amu meyioloitoi neeku obo ake leniiti nimodoku pii tenaa enkong'u nai nadolisho amatonyok aopon enkisuma kijoito taataake Enkai emikigel amu amara ena kitok narikito olosho mee nkitok enaa kuna nikiyamita kitairiu enaa kuna naata sosi kake ore taata piata ina riyioto eji naa enkisuma memaku ake nai teneji etoriko entito lelo nkiito nkishu naa enkitok naji nai analtaani lenabak ishono lelekui yamani ndeji ore ina kitok narikito nkishu ejoitoi tiatua olmoruo. Enche sapuk na ndo sini horia sapuk nabi sini Irmaasai no enkanyit ikiamatipik enkanyit Irmaasai lekirikito amu ninche taata otupututua ntae naa osiligi apa eeta naa kejo taa piing'urari ilo siligi lenkanyit tenake elotu enkanyit ashukokino atua iltung'anak. Ore olosho lemetii enkanyit moo olosho emainoto oltung'ani pooki kitii enkanyit orbotor amu metii entoki narik olosho neme enkanyit. Ore taata ake piilau ina shomo ang'ata. Aye tenitum enkanyit toltung'ani dorrop toltung'ani kiti elaki ina rikore abaya amu etii ina rikore enkanyit atua. Neeku ajo taa nai paabaikinye nena taa nai nanu atejo kake atejo taa tenaton nejing ilaiguanak kake meiboki taa iltung'anak oitauni tene oopuoi aisho endaa. Amu ore enkae toki torrono enjalunye ore taata amu kituputoki ira laiguanak kitirohi kaitio ake atua lewa tang'ua iltung'anak anyakiti mishira embolia amu mimada pii miremena pii nimimpang'isho amu ore pii ata ainyor meetae taata olonyor inkishu oata atii naa inyor miata naa iba naa pii amu ore naa ele ake enyor neeku ore naa nai enikijoki olayiolo papa nimini dii enkutuk oltung'ani amu kilotu oltung'ani lalo aisajoli alo amataar olekito amu mekining'o pii niarie iltung'anak naanyor pae nanu aar openy anaa nanu. Ore ilo sirua netorikoyie alaiguanani liodomong'i alaiguanani kelembukito enaa mbarakinot naatipikaki teneeku eeta orokiteng osirua nishori alaiguanani liodomong'i metaa ninye eitasheiki mbarakinot pookin ilo sirua eitoomon ilomon pookin ooetuo ilo sirua waa mbarakinot kulie naishaakinore pees enaa eng'asiata naishooki. Eitu sininye egira orbungei oyeng'iyeng'e lorgilata loonkiito alaanyiti Michael Lekule Laizer eitadamu olosho peibung naboishu. Naa kajo kiyieu enaboisho tiatua Laizer. Kiyieu te maa pookin kake kiisul kiyieu enaboisho tiatua Laizer. Ore olomoni lenkanyit tiatua ilo sirua naa bilionea Gabriel Sendeu Laizer itadamu irpatimaro oolaiser pookin telulung'ata peibung naboishu nepal eoro. Ore emiliai ajoito entijing'ake tenituputo oltung'ani olaiguanani otuputo tewueji netuputo kake entijing'ake emoti nabo amu entijing'ake enkaji nabo enkiguana nabo amu etatayiolo orpayian obo. Ayieu najoki ntae metii oltung'ani tenakata njo otoiwuoki lorokorianga loonyankulo enaa lelikae kuso laa ore entoki nabulaki neyau olope osaki orpayian obo. Ayieu ajoki ntae ore Te ushauri naifaa anaa layieni lenkaji inyi enaa obo linyi loyieu mekitum olaiguanani oor iyiok amu ore eoro naa osina kake ore emboita naa engolon naa tenkitanapata nanu naata. Itawuo sii bilionea Gabriel Sendeulaiza entukutuk ng'ejuk aisho olaiguanani Mugur ole Kuku Laiza peyie easishore aamanikinye lelo pookin ooyieu eretoto eisul iltung'anak menat inkolia tenebo oonkera okishin. Najo apa ayaki ele tung'ani amu oltung'ani obo latadua ajo etorro ake sinye kewon amu kitadua ajo atanyuani obo lang aitoki aretoki peetum nguvu naramatie enaaji ang'. Ore ilo sirua lemayianata alaiguanani Larpatimaro Mugur ole Kuku Laiza netujuka netumuru nkwayai napaasha etii nkwayai Arpatimaro oonkulie kwayai naipoto erep nishanganyit ilarikok pookin naaba loipoto waalaiguanani otuputoki Mugur ole Kuku Laiza. Itawuo alaiguanani Larpatimaro Mugur ole Kuku Laiza enashera iltung'anak pookin ooetuo ilo sirua lenye isiligisho ajo elaisiayiaki iltung'anak pookin terisioroto eng'asiata naata mepik orkep niho pookin esipata nara enaishiakinore. Aroi ajoki Enkai ashe najoki olosho etu enaang' amu atadua ajo inyorrinyorro nitung'aitie isiaitin inyi nikiponunu aanyikaki najoki ntae ashe ntae amayiani ntae Enkai neponiki ntae nena benia enye nituudo piiponunyenye ngaramani. Metaa ajoki ntae ashe olosho oing'ua Kenya oloing'ua Tanzania. Neeku ajoki ntae ntae amayiana ntae Enkai metaa peemaya needo amu ajoki iltung'anak ashe pee maitoki aya needo amu atadua ajo kinyorrinyorro. Etang'amayie sii Kopkop TV alaiguanani Larpatimaro Mugur ole Kuku Laiza tenebo wenkopiro enye Loshiro Kilae Laiza waalasirani Larpatimaro Sararua ole Maso. Kiata tene alaiguanani Mugur ole Kuku Laiza elo aliki yiok nkumok naipirita emayianata enye enchipai naata osiligita iltung'anak aaba laisho ena ng'asiata teretoto nara enaitau itanapaki ajo metanapa neret nkolia tenebo onkera okishin ooltung'anak pookin lormaasai. Karibu alaiguanani, kebaa enchipai niata pee kinchori ena ng'asiata? Sapuk naleng' naa kajoki Enkai ashe najoki sinche olosho lang le maa ashe naleng' amu atadua enyorrata ajo etii dukuya naleng' netii enyorrata Enkai netii enolosho. Neeku ninye ajoki ntae olalashara lainei laetuo aduaki osirua neponu aitayu intifii nitayu nyoo najoki ashe nemayian ntae Enkai neponiki ntae inkishu nireutua tenaang' lelo benia otuudote neponiki ntae nitoki sii Enkai aponiki ntae nguvu neetuo aasishore tenaang' mpaka pai osirua musho. Neeku ajoki ntae nchamayian Enkai ashe tukul. Kiata enkisiligata nincho lelo pookin aara likisiliga nikincho eng'asiata nijo ena alaiguanani Larpatimaro. Eeta enkisiligata ajo aamonoki Enkai paitabaya enaa ina naatoota olosho amu mae nanu ake osidai Enkai naatoota naa ninye ajoki Enkai ntaaki ina naatootieki nekincho engolon mataasaki kulo Partimaro naasaki olosho lang le maa pookin amu aategeluaki enaa Orpartimaroi kake ayiolo ajo ore olaiguanani naa laasaki irmishiren pookin edup enedup. Ore tena marua nara enaa mbarakinot orkuak lormaasai kiata nisiliga ajo nilo aitudupaa tena rishata kidolta nkibelekenyat naara naabaiki nelomito orkuak lormaasai nemitiki taa kepuo aaroto ele kuak lormaasai enaa mbarakinot enkanyit tiatua olosho. Eeta amu kijo kirasaa naleng' ajo ore enaa olosho lang lormaasai netelekutua tooshi ninche eeta mila. Ore naa taata etelekutua eeta mila naa ninye kintasheki aibung'aki metaa mitoki aikata orkuak lormaasai aimin milele na milele. Mitoki aikata orkuak lormaasai aimin milele amu kimbung'akino enaa orkuak oloishiakinore peesuji nibung'ari tiatua olosho lormaasai. Alaiguanani Mugur ole Kuku eng'amaa yiok Kopkop TV kitii osirua lenye lemayianata enye tenkutoto ekimokuwa torgilata lelo onkito. Ore tenebo alaiguanani Mugur ole Kuku kiata olaretoni lenye ejo lashumba makamu lalaiguanani Oloshiro Kilae elo ake sinye ang'amaa yiok kake kiata sii alasirani Sararua lenkang' ole Maso metaa king'amaa lelo lewa pookin tenewueji piilo adol inkumok naara sininche naata hoo tenake eng'or naa mbarakinot naara nemayianata enye kake etuo duo taata aduaki alaiguanani lenye Mugur ole Kuku osirua lenye. Ang'amaa alaiguanani makamu lalaiguanani Mugur ole Kuku alaiguanani. Loshiro Kilae. Karibu alaiguanani. Kiata nijoki olosho lormaasai tena rishata taa ng'asi ena aishooki ntae. Kijo ashe naleng' ena naishoo yiok irpashimaro nikindim atoomonoki Enkai pee eretoki yiok pee kiasaki nikiasaki olosho. Kijo sii kintasheyie orkuak pee eretoki yiok Enkai maitasheki ilaramaasai. Ore sii ntokitin sapukin nikiyieu kijo peyie kintasheki ake sininye elimu, kiretoki ake nkera natii enakop pee melau ake elimu. Kiretoki nkera natii enakop pee melau elimu, kake iyata nintudup olosho kigira sinye aitayianaki mbarakinot naara nemayianata ino. Aitudup naleng' ajoki karibuni amu kindipa ena tenkishaa najo olosho ootu ake ina metii yiok osirua kurum pee eretoki ake sininche yiok ilo. Etii osirua dukuya tenkaraki emayianata enye pee emon olosho nitinyiku lelo pookin pee kipuo ake sinye Katibu, karibu sana pee indim atoliki yiok nena pookin naara noosiaitin naapoito dukuya terishata erikore inyi naishoo ntae irpashimaro. Ore taa tene nikijo king'as ninye ajoki Enkai enashe naa enaa natodua nalusoyie tele kekun enaa empuruo olaiguanani amu esimu enikitaapare toonkolong'i ake yiok Enkai enashe. Nikijoki Enkai ashe nikijoki olosho amu etaa tenebo yiok nikijoki amu etaa naa etulusayie ena tenkishaa etaa pookin eneking'orita naa enatii mbele yiok. Ore sii entoki sapuk naleng' enaa yiok ilaiguanak pee epuruni tele marei lorpastimaro kiyiolo ajo ore yiok irpastimaro kake kinyokita aaku iltung'anak ilaiguanak lolosho pookin. Hasa kake ore naa kira ilaiguanak lolosho pookin kiretoki ake sii naaji aaku ore entoki naing'ura tiatua irpastimaro neemu enkisuma amu etii irmaasai kurum. Neyieu ake ore naaji peeku naaji etii olayieni lormaasai ake arashu ninye mpaka entito nalakino ashomo enkisuma nemelakino ake enye amu etaa naa etupuroki apa ele marei laiguanak. Ore eniare kidupita sii ajo kijoki Enkai meretoki yiok embaa enkulukuoni. Eloito enkulukuoni tenakop naa entoki naishiakinore naaji sii pee king'or enaa ormarei pee king'uraa naa laiguanak pee mitoki enkulukuoni ake enye alo alotie mbaa nemishiakinore. King'uraa ake sinche mbaa naipirta enkulukuoni enaa eng'asiata naishooki ilaiguanak alaiguanani arashu olasirani lalaiguanani lorpashimaro alaiguanani Sararua lenkang' naji enolemaso elimu sinye nena naara naishiakinore pees enaa ilaiguanak. Kitang'amaitie sii alaiguanani ara alaiguanani liorokiteng' loldonyio le loonkiito kake elo aliki yiok enkarna elo ake sinye aata naalimu naipirita mbarakinot naara norkuak lormaasai tenebo werikore nara naa laiguanak elo ake sininye naa aaku tenebo yiok kintooman ake sinye kitii ele sirua lalaiguanani lorpatimaro Mugur ole Kukulaiza. Karibu alaiguanani, kekijo enkarna. Ore taa enkarna naji Lekipasaitoti nara olaiguanani lele gilata liorokiteng' kwa jumla laisirwa laitayiok ntalushin pookin erokiteng' nanu olaiguanani lenye. Ore mbaa orkuak lang' le maa naa ore olaiguanani likiboita tenewuei oji Mugur naa nanu otupurro enaa olaiguanani loo laisier aputoki ormarei lenye. Ore mbarakinot sidan naasuj kitupurro naa kesuj amu olaramatani loonkishu naa olaisumani oisuma nkera menyor enkisuma naleng' neeku elotu sii aretoki ormarei neretoki olosho kwa jumla tenkaraki orkuma likinchoo amu mepik enkop orkep. Amaa tenebo kuna itolimuo naaji ajo ira olorgilata laa laisir kaja tooshi duo laisir enikintau duo kunda kulie shomito naara naashulakino tiatua orokiteng'? Ore laisir neetae kulo tung'anak ooji iltipiliti, neetae irparsapuko, neetae irmaretoni, neetae irkishapuni. Ore peepuo aashula neeku pookin irpartimaro naitashekito pookin. Irpashimaro taa nitashekito enaa eng'asiata nara enaata. Keeta nintanap alaiguanani Mugur pooki sinye eng'asiata arashu enaa enitupurro peeku obo laalaiguanak tiatua intae tena matua nara enara irpashimaro? Aata taa kulo maitanap ninye ene kwanza ajoki noto enkanyit tiatua olosho likitupurro naitoki ake sii ajoki taa oltung'ani lemepik enkop orkep taramata iltung'anak pookin tenebo ormodooni olodolisho ormasikini walaata kewon amu iyie apa etegelua Enkai tiatua iltung'anak niking'amaki. Iyie apa etegelua Enkai tiatua iltung'anak niking'amaki enkitanapata nara naisho alaiguanani Mugur ole Kukulaiza peenap olosho nemepik orkep. Keata nintudup olosho lormaasai kigelu iltung'anak lijo kulo enaa ilaiguanak naa eninepu taa iltung'anak mekirisiororoi taa mbarakinot kake inepu irkuliek epuo tioriong' ninepu irkuliek edol ilaiguanak ajo iltung'anak lemeeta eretoto tedukuya ninche. Aata naitanap olosho ajoki enchoo kituputo olaiguanani entipik enkanyit nipikipiki nkirukot ntokitin naalimu amu meyiolo orkumaa ataa olasakutoni amu tenkai etupukuo neng'amu olosho. Tenkai etupukuo orkumaa neng'amu olosho. Alaiguanani le Kipa Saitoti eliki ake sinye yiok nkumok naipirta orkuak lenkaji ormaasai nitanap sii alaiguanani Larpatimaro Mugur ole Kukulaiza ishooki eng'asiata nara naakunye alaiguanani Larpatimaro enaa mbarakinot naara orkuak lormaasai. Ajo enkarna Baraka David ole Maika Kopkop TV ana nkibelekenya tiatua olosho tuduta yiok ejo lashumba subscribe ninyoraa nena pookin nidalta ning'arie irkulie nena pookin naara nidol eimu Kopkop TV nintau ake sii nduat inonok. Ore tesiadi enkamera naata laoshok loompishai le Kopkop TV Brayo Lawrence tenebo Joshua Parmelo o Abraham Yohana Laiza. Kopkop TV nkibelekenyat tiatua olosho. Kopkop TV mabadiliko ndani ya jamii.